semenjak aku diet, makan tuh nggak harus kenyang ya guys, yang penting makan sampai bengah gitu. Dulu tuh kenapa aku gendut ya, aku hampir 60 kilo, aku makan tuh kayak sampai bengah gitu, sampai makan nasi lagi kan. Sekarang udah nggak makan nasi. Aku dulu tuh bisa dibilang agak rakus. Terus tengah malam beli jajanan karena ngerasa ada duit gitu kan. Sekarang tuh kayak menyesal, jadi aku tuh punya uang ya aku beli buat makanan sehat. Ini aja udah kenyang banget.